The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimatopa sindimafoka sindimanyumwisidwa ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo sine wachipani akakhala kuti wapanga zopusazo ndi wa ku DPP ndimamubandula akapanga zabwino ndimamuyamikira akakhala kuti wapanga za uchisiruzo ndi wa MCP ndimaswa sindimayang'anira nkhope komanso akapanga zabwino wa MCP yo timamuyamikira akaya ndiwe wa PP wapanga za uchisiru tikubandula kaya ndiwe wa Ford kaya ndiwe wa UDF ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindimayang'ana kuti uyu ni ndani kaya ndimacheza naye kaya ndi wakumpoto kaya ndi wapakati kaya ndi wakumwera ine ndilibe mbali ine anthu anga ndi osauka dziko lonse lino la Malawi ndi amene ndimawayimirira ndipo ndilibe mantha pa china chilichonse ndimalolera olo kuti ndimangidwe bola kuyima pa chilungamo. Lero tikambirana nkhani zazikulu zokhuzana ndi pension imene anthu ambiri pakana lero akuzunzikirabe kupitira ku Capitol Hill kuti akalandire ndalama zawo ena iwonso anamwalira kale ana awo komanso mayi awo akuzunzika kwambiri komanso pension imene ena anayenera kuti azilandira kuchokera makampani osiyana-siyana kapena maorganization osiyana-siyana amene anthu adakagubirabe kuti alandire pension yawo ena anachosedwa nthawi ya COVID ijayo koma pakana pano sakulandira ndalama zawo komanso kuli mchitidwe wina wa makampani komanso mabungwe ena amene sakumatenga pension ija yawo contribution ya anthu ija ndi ya kampani ija malinga ndi malamulo ndikumakachita remit ku Old Mutual anthu ena akupanga za ukatangale pakana lero anthu akuvutika kuti pension yawo alandire komanso tikambirana nkhani zokhuzana ndi malodi block amene achosedwa mu dziko lonse lino la Malawi kumafunsa kuti kodi chakuchitikira ninu aku area 30 ndi chani kuchosa ma road block amene ndofunikira kwambiri pa chitetezo cha dziko komanso tilo wanso ku Ministry of Education makamaka kuwapempha anduna za maphunziro awa amachedwa Bright Msaka kunena kuti kafukufuku akunena abe kunena kuti ana ambiri sanalipire zamanebu maeso chifukwa cha kusowa choncho inu angati a minister pokonda dziko lanu mukanapempha akuluakulu akumanebu achitebe extend masiku onena kuti ana ena osauka athe kuti akalipire maeso amanebu koma tisanafike ku nkhani zonsezi tafuna timuyamikire Peter Mutharika president wa dziko lino pokana kuti asayinire lamulo limene members of parliament adagwirizana ku parliament kuti ndalama ya CDF ya 5 billion iyo azigwirisa nawo ntchito azilamulira thumba limeneli apa zikuchita kuoneka kuti tili ndi president amene amalemekeza malamulo pajatu iye ndi lawyer so ife tikufuna tiyamikire malo mwa anthu osauka komanso malo molemekeza malamulo a dziko lino kuti zimene mwapanga Mutharika maonesa ustatesman mwaonesa kuti iniyodi ndino president weni osakhala za fake iyayi kunyumba ya malamulo kuja kumachitika zinthu zonyasa kwambiri nayi kakhala nkhani ya ndalama ndiye mbali zonse ziwiri amagwirizana koma zinazo amasusana koma pamene akuona kuti pali msuzi wa nyama amakayendera nthawi imodzi sasusananso iyayi anthu amene wawa ndi anthu amene amangoyang'ana pa ndalama ndipo olo nyumba ya malamulo ikanakhala kuti ikunena kuti aliyense azingopita kumene kujako opanda maalawansi opanda masalale kunena kuti muzingothandiza dziko lanu kuti Malawi atukuke ambiri wasangapite ku parliament azingotukwa na chamumtima koma kuti galu ameneyi waganiza bwanji ayi ndithu Malawi ambiri akupitira kumakagwira ntchito ya dziko linolo ndi cholinga chofuna ndalama tizikusiyana ndi mayiko ena amene amapita kukathandiza dziko lawo anthu kukayimirira UMP ndi cholinga kuti athandize anthu awo koma kuno ku Malawi ni makobiri ndi chifukwa chemuona kuli chipwirikiti chachikulu chokhuzana ndi ndalama makangano pakati pa kansala komanso MP nkhani yake ya thumba limene la CDF limene
pa malamulo thumbali ndila kansala kuti ayendesere zitukuko za mudera limenero. Choncho tikuthokozeni inu Mutharika pokana mchitidwe umenewu, mchitidwe wakatangale, mchitidwe wozikundikira chuma, mchitidwe wozikonda wa ma MP amene amafuna kuti aziyendesa nawo thumba limeneli la CDF. Ma MP ambiri akulephera ntchito zawo, they are even failing kuti apite pa center kumene kukugulisidwa fetereza azikakhala nawo pamenepo aziona mmene anthu akuvutikira. Mmasenta mukuchitika zinthu zonyasa kwambiri. Masenta ambiri akungoseka, makererika aja akungopanga zimene akufuna, anthu sakugula fetereza. Zachinyengo zimene zikuchitika, anthu kumagulisa mavenda, mukupezeka kuti muzi ni muzi kugulisa anthu folo, koma ena onsewo ndi mavenda. Zimene zikuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri. Andi MP wanzeru mwezi pano kumakhala ndi anthu ache pa center paja kumaona kuti kodi chikuchitika ndi chani, koma ayi kulitu ma 70,000 ma 80,000 kaye chimanga chikugayidwa chinde mafumu ambiri akumauza kuti aliyese apereke 1,000 kuti mukagule chimanga. Mchitidwe wonyasa kwambiri. Katundu wa boma, fetereza wa boma, chimanga cha boma, koma anthu ena akulemererapo. Ndipo mchitidwe umenewu anayenera kuti inu aboma muunikire kwambiri kuti nkhani izi zomalembana kumalembana kuzera ku mafumuzi zikuyenda, chifukwa mafumu ambiri akungolemba abale awo okhaokha, ana awo okhaokha, azikazi awo okhaokha, zibwenzi zawo okhaokha. Izi zomalembana kuzera kuma blogo kamena kumafumuzi muziunike kwambiri, chifukwa mchitidwe umenewu suli bwino, zinthu sizili bwino konse. Andikongosala 2 weeks yokuti anthu apeze fetereza akathire minda, koma 2 weeks imene mukayiyang'ana ndi amavuto. Mukapita kumango chingala, kumango chinkungulu, ndiye kumene kukuliza chinyengo koopsa nkhani ya fetereza. Ndipo tisatchulenso za mangojeya, pitaniso ni kumachinga, mukaone kumachinga South East, mukaone zikuchitika kumene koko za chinyengo zokhazoka, pena paliponse kuli za chinyengo. So tikuthokozeni inu Peter Mutharika pokana kusayinira zimenezi. Komano mwina tinene kuti beyond the box, kuganizira mopitirira pamenepo. Kodi kansala yamene mukunena kuti aziyendesa thumbali, salary yache mukuiziwa? Kansala mukunena kuti azichita handle 5 billion, allowance yache mukuiziwa? Olongongole imene anapasidwa kuti azitenga mukuiziwa? Chifukwa ngati kuli anthu ena amene ngati simusamala kuasamalira nkhani ya salary, ndiye azikatenga 5 billion. Ndeni makansala salary yawo sili bwino, makansala akugwira ntchito yambiri koma makobiri yawo sali bwino, ma allowance yawo sali bwino. Zoyendera ati akumayendera njinga za moto zimene zaphakale tu anthu okwana 26 njingazo, kudoko ma by elections akhala ochuluka kwambiri mu ziko linolo, boma lizingoonongabe ndalama. So mukanayang'anaso umoyo wa kansala kuti pamene tikupanga malamulo mukani muzipita ku parliament ndikumanena kuti tikufuna tipange za makansala bwezi zikumvekatu, koma ayi mangopanga increment ya inu nokha. Nkhani yathu yoyamba mama wa uno ndi nkhani ya mapension imene anthu akuzunzika koopsa kuti alandire pension chifukwa cha mchitidwe wa ukatangale umene ukuchitika ku Capitol Hill. Ena makolo awo anamwalira, ana akuvutika, mkazi akuvutika, koma pension yosakulandira. Ena tikunena pano akapita kuti akalandire pension yawo akuuzidwa kuti kampani yanu kapena aboma samachita contribute, samachita limiti. Izizi zikupangisa anthu ambiri kudandaula. So tikupempheni ma authority kunena kuti muunikire makampani, mabungwe amene sakupereka pension kwa anthu awo. Ena anachosedwa kale ntchito nthawi ya COVID ijayo, monga ku UNECO kunachosedwa anthu over 40, koma tikunena pano kuchokera nthawi ya COVID ijayo kuzafika pakana leroli anthu aku UNECO amene amagwira ntchito ku UNECO pakana lero sakulandira pension yawo. Akuzunzika anthu ambiri kwambiri. Ndipo izizi nkhani za pension izi inu aboma muziyang'ane kwambiri ndi diso lotulukamo, muyang'anisise kwambiri kunena kuti nkhani ya pension iyi osangoyitengera chisawawa, chifukwa chokuti anthu ambiri akudandaula kwambiri nkhani imene ya pension. And pakufunikira Reserve Bank muyende kwambiri
muyang'anisise kwambiri not only so pension komanso muyang'ane kuma insurance companies chifukwa anthu enaso amene akuzunza anthu ndi ma insurance companies amango ayendesa anthu chaka choyamba chaka chachiwiri chaka chachitatu kumangonena kuti iya yakulilongo yakukonza iya yakublantyre yakukonza ayi andi kuli madiru amene amachitika pakati pa ma insurance companies a polisi komanso ma lawyers anthu amene wawa ambiri wawa akumabera anthu osazindikira ndalama zawo andi nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri nkhani imeneyi ya ma insurance companies kuwabera anthu amene anayenera kuti azilandira ndalama zawo zimene zokuti anayenera kuti alandire kaya anachitika ngozi kaya kunachitika chani kaya anawina milandu akuyenera kuti alandire ndalama zawo zikuchokera ku ma insurance companies and the Reserve Bank of Malawi you are sleeping because inu ndi amene mmachita control ma company amene mmayang'anira ma insurance company munayenera kuti mutani mukhale ndi machawi muthandize anthu amene akuvutika nkhani ya ku insurance companies ma insurance companies ambiri ndi achinyengo akupanga zinthu zakatangale amagwirizana ndi dokotala kugwirizana ndi lawyer kugwirizana ndi apolisi ena tikunena pano analumala akulephera kugwira ntchito koma ma insurance companies sakuwapasa ndalama zawo nkhani yomaliza lero imene tikufuna kulankhula pano ndiyokhuzana ndi ma road block makamaka ndikufuna ndilankhule ndi Inspector General of the Malawi Police kunena kuti zimene mwapanga zochosa ma road block ziko lino la Malawi kwa anthu ena ndi zabwino koma kwa anthu okonda dziko lawo si nkhani yabwino ma road block amachita play an important role when it comes to issues of security in a particular country and this time Malawi is sitting on a time bomb chifukwa mwachosa ma road block ofunikira kwambiri ma road block amathandiza kuunikira kuti kodi akulowa muziko lino ndi ndani mukuziwa kuti muziko lino mukulowa anthu daily ena ozera ku airport ena ozera ma road block komanso ma boundaries a ziko lino ma Bangladesh ma Pakistan ngati kuli ziko lophwekesesa limene ma America inangoti ikwiye ndikukalibomora ndi ziko la Malawi limene ndilophweka kwambiri anthu kulilowera munomo mulitu nkhani za human trafficking ana ambiri akutengedwa kupita maiko akunja andi kuti zimene zizithe nkhani ya ma road block komanso even anthu ena amanyamula ma drugs chamba nkati koma mukachosa ma road block kodi muchambacho mukachigwirira kuti andi apapa ndiye kuti tikufuna tinene mosabera ya amene samapanga khalidwe omenewo ndi amboma momo akupolisi konko amene ali ndi madilu omanyamula ma Bangladeshi ma Pakistanzi kumaadusisa ma road block magali moto opuma ma TX ndi zimezi mmapanga ndini koma kwa munthu osauka inu mumuthandizira kuti ziko musabwere adani muthandizira kuti anthu asamabange ma business opsha andi kupangira road kuchosa ma road block ndi chiganizo chofoira kwambiri kwafusa enyake kuti mwachosa ma road block chifukwa chani akunena kuti ati kufuna ambiri ajanali a PMF ndiye tifuna tikachite train anthu ena so pano choyambirira chikanakhala chani choyambirira chikanakhala kuchita train anthu musana chose ma road block kuti ma road block aja akhale kuti alimo mujamu pamene mukuchosa a PMF wo ndiye kuti mwachita tikale train anthu ena andi mukufuna muzinamiza ziko kuti amene ajanali ya PMF taonapo ife a polisi akuchoka pa station kupita kumakakhala pa road block even a traffic amene kumachita kumaika pa roster kuti wa traffic uyu azakakhala pa road block uyu azakakhala pa road block mukufuna mutuuze zitizo so chiganizo cha ku area fete muphesa Malawi muonongesa Malawi kuchosa ma road block tinene kuti mmapanga zimene zindino akulu chifukwa tuti makuona ni akulu ena aku polisi mmapanga madiru akulu aku polisi mmanyamula anthu mmalowesa anthu matraki mmatenga madrugs mmatenga zinthu zosaloledwa katundu matabwa mitengo even business ina ya makala akupanga ndi akulu even so aku MDF a polisi ku Capitol Hill ziko la Malawi silizateka ziko ilindira madiru la mafias ndi chifukwa mukuona kuti palibe vuto kuchosa ma road block koma ma road block wa amachita play an important role when it comes to the issues of security. Bon Klindo
the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Nyeza village. T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osamugwira venda akugulisa fetereza ongoziwa kuti ndi dili yochokera kutali.